Dwi erioed wedi bod mewn hawrennydd, de. Ni fysa cael hofrennydd fel yma, neu lot o'r wahaniaeth felly o ran amser a beth fel yna. Waw. Sgwrs bach efo ni wedyn Owen. Dy tad, ni'n problem ti. Waw, ges i'n magu yn tal sarnol o'ch jyst lawr o fanna. Na, So ma' dod fyny efo. Yn Ynys. Yn ynys ti, yn tal sarna mae o. O, da chi'n bod tal sarnol? Na, dwi'n mwyn dwi. Waw. Oce, da chi'n gweld llun o'r rhywbeth specific am gael weld? Na, dim byd specific. Na, da ni... Dyma Port Meirion gwrs tu ôl ni fama yna. Waw. Cricket breit o dy flaen di wan oen. Yn y pellter. Fantastic, de. Mae o'n reit stable hefyd ydi, o'n i mewn sa'n ysgwyd dipyn o beth de. Na, dyna di gyntian, mae gyda gyti lot o pilot yn ni, ac mae'n ofnadwy o stable. Wrth gwrs mae'n dod isel braf i fi, mae'r gyti gyd wedi cilio, a wedyn mae'n ffantastig. Rhaid i gweld braf i'r tad ydi, gyn sgyrtian o gwmpas. Ond da ni wedi cael tywydd reit ddrwg yn ystod yr wsos. Pa fath o tywydd fedrach chi ddisgwyl mynd fyny yn hon? Di tywydd yn gadru effeithio? A tywydd yn effeithio, Waw! Dyma Pete yn angos i rwan, y maneuverability fel mae'n medru troi mewn sefyll cyfing iawn, fel ti'n gweld a beinlo. Waw! Wrth yn gwneud efo cleifion, ond mae'n just rhaid sampl lle mae'r hofrennydd yn medru wneud. Mae'n medru wneud llawer mwy na hynna. Faint o amser ydych chi'n gymryd i'r enghraifft i fynd i Bangor o fama rwan? O, mae'n Bangor, ryw 8 munud. Ie? Ie, 8 munud. Ie, tad. Ers faint o flynyddoedd ydych chi wedi bod yn gweithio yn yr awyr, ti? Efo'r Amrywiaeth Cymru ers yn dechreuon ni yn ôl gorffennaf 2003, ond dwi wedi bod yn hedfan efo'r heddlu fel paramedig yn cyn hynny. So mae gen i dipyn o oriau ar y ddaear erbyn hyn, ti da? Ie, tam. Da chi'n teimlo'n hapusach yn yr awyr na efo'ch traed ar y ddaear? Ydy be? Mae'n braf cael traed ar y ddaear. Mae'n braf cael sbio lawr o'n glaf ni, da. Ac os ydych chi'n mynd ar eich chwilio mewn cwch fyddech chi fynd eich ni? Mewn tred. Okay, we're landing again, Owen. Okay, yeah, we're going back to the landing, boys. Waw. Da chi weld efo hein, jyst rhyw fath o talkback yn yr hawrennydd di hein, di o'n mynd dros, dyn nhw'n clywed hwn yn air traffic control, ydyn? Na, neb yn clywed dim byd. Na. Dim ond internal comms di hyn i gyd ydy. A sy'n deud da mewn ti. Pa fath o bethau, da chi'n mynd o stuck mewn traffic a beth yn fyny fama, chwaith na dweud? Pa fath o bethau? Problemau sy'n ti fyny fama yn ôl i dysgu'n digon arach. Dwi'n cyrfion, dim problem ni, a cymylan y mynyddoedd. Mae gwynt yn greu problem i hun yn y mynyddoedd, greu turbulence ag ati, so dwi'n tedi gan glir yn ymwneud yn ymnaflu. Traffic, wel, mae'r lluawyr yn fawr fel ti'n gwybod, a wedyn mae un i dim cynta ni, mae'n mor iawn i sbotio. Maen nhw'n pasio reit agos ar adega, ond fel ydych chi, mae y pilot yn siarad efo fal i'n aml iawn i ddeud lle da ni, so mae'n syniad lle da ni. Ond mae'r traffic awyr iawn na hefo'r llu awyr mor agos i ni da. Diolch yn fawr iawn i chi am y profiad. Na, ddim yn gwybod. Garod o chi wedyn, Ia, da ni sgwrs efo chi wedyn, iawn, ia.
Okay, we'll escort you out the aircraft just as before.